Kailuang khou ai hei kum lu swan ra be twmei thay thena ni. Kumna ai hei lu swan bamna tabui cho lu swanna sian ni thiduakna nang taanv bam pla ge lu swanna kandih khou na. Kummei thaymei tei ho atuang first ai competition sw rey liangmei hei taimei tuang patriotic song competition nai ding e hei tei ta pun the. Ai lu ken thay tang ai Navodaya kum khou hei ai swalou kamei lu tu. Hei lu tei thay bammei dina thay bammei lu ding cho chumna khatni swan zau ho sana. Arana tuang swna ho officially ni pat mak ge e ki. Ai ho taw sa kuk la sa kan kumna. Kapaeng Hindustani tuang kham zana athu charynna gut thena tuang tei kahawna ni. Hello, Chungin Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Saturday evening show khou meic guayna khang guest kalun kaliak gay kanmei, lu swan chui kanmei, Silent Liu Kamei guanglouna bam the, meic guayna ariu cham khou. Aniu guay tuang studio khou nang kumna welcome sw tuang the, kumna nang ta ni thayloumei ni nai bam gay khwan the, tiki thay bammei nunc guay khang ni. Nang zanc the, tabui twn khou rui lungc guang tuang cho samei tei nang na, nang zanc hei ni Silent Liu hamei hap makmei baihmei ni nai dai, kawmei nai dai, nang salou pu tho. Azanc rui Silent Liu Kamei kumna kau the, kumna zanc khat ke nai e, Kasai Liu, Kasai Lu twna ni, Kasai Liu na ni kum kau, Kasai Lu na kum kau the. Kumna ata polamei apa zanc rui na Thisuangpou Kamei, kumna ama zanc rui Gaikhatliu Kamei. Kumna api rui na padeih nai the, abung ni padeih nai the, ata pana twna ganv panguh ni, kumna ai Nungba khou rui guang tuang the, ataw taw rui na Langthabal khou, Kanchipur khou lairik chamna kum bam bam e. Okay, thuanc ku hak the, kumna kaikhunc tuang lam ni kum salou da ni. Ataw hei, Silent Liu hei, lu swan chuimei tuang cham hei, aniu guay kum chuna bam the ni. Kumna nang ta thow rui inspire swlou tuang cho, tabui tuang influence khou rui na lu swan thau tuang cho, twmei tuang lam khou ni, tina ralou. Lu swan thaumei tw the ai kum galau si khou rui na, lu hei kum swan thau hei api akhat, aruh khou bammei kamei mi ta makmei ganv khou. Kamei ni lu interest nai tim hummei ganv tei ata zip chamna, zip kai nimei hu kaniw khou tei lu chamlou, lu kacha za chamlou na, kum the ai rui na church kaniw khou ni kum swan dat ram dat tu khou tei rui mansei khou rui na, thiam khou rui, o mei na hei lu swan ni hei ke lu swan chui e rammei twna kum sa thaulou khou tei rui na, kailuang khou ai hei kum lu swan ra be twmei thay thena ni, kumna ai hei mathang khou school college kum ku tatna sw thau khou ni kum lu Navodaya kaniw ku ta khou. Kum Navodaya khou kum kummei tuang platform hei mpeyna tina, lu swan khang ram ram CCA program twna kaniw every Saturday kaniw kum nai tu rammei ganv khou tei rui na, ai kum lu swan nimei ni kahow tuang the, kumna atuang inspiration tw the, rey liangmei swna ho api rui na kumna ata lu chaeng khou ni ti tatlou tuang the sa nuh the. Kumna ataw, kum kaikhunc rui na nuh dai, lu swan ta bammei hei, tukum tuang tabui thiak sw tuang tha twmei tei ni salou. Taw khou thu nuh the tiki rey khou tei apa hei, lu swan bamna tabui cho lu swanna sian ni thiduakna nang taanv bam pla ge, lu swanna kandih khou na nungai bang na de twmei tuang lan khou tei apa rui na lairik cham du ni. Kum sw bammei ki, ai hei kahaw e ki apa kaniw ti tat mak, zauclou nimei kaniw ding hei la sian pat kai la nimei ramei kaniw rui na thi kahaw mak bam rui khou ai cham khat tu thau hei mta khat. Kummei ki cham suakna taanv da he, taanv da bam tiki, cham suakna taanvna ai baihmei tuang medical line khou ta khat talou da hei na. Kummei ki, ai ni lu hei ganv thui kailou nimei tuang ap, hi hu kanei tuang nuhmei na. Kaikhunc guay ni samei za tei ni. Kum ti tabui ta ni, ta ai medical line ta chap charan ta kan thu lu hei ganv kailou khang na di he. Ai rui ho chumhmei ram thay thay nimei ge ai swan ni chap charan na cham lana ni. Hei kham heimei tei sw ni e ta tuang, ai rui line khat na ta ni tuang kum ti. Ai ki cham kai he, cham kai laki. Kum luai damei tang ti ai ni alungning khou kahaw bam timei thu ai apa kaniw khou sa de he, sa de tiki. Gay the nang khou rui na kum tat ni lang bam the khou ni ama rui na kin kum sa duanglou ta tina ni. Pa ni na nuhlou dana taw hei kum cham kai da tuang the. Thuanc ku ha e ni na kai, ama le apa ta ni. Thuanc ku bam khang nai the, tat nimei tuang chaeng khou ta ti tat chuiloumei khang ta. Kumna ataw hei mathangc tat kaimei swna competition azuh hei kazauhlou kan the ni aniu guay. Silent Liu ta thaymei hei competition tat khou rui na thay tuang e na. Kumna what has been your most memorable competition kazauhloumei tuang lam khou ta ni, niw the thay ni yang na salou. Kummei thaymei tei ho atuang first ai competition sw rey liangmei hei, taimei tuang patriotic song competition nai ding e, hei tei ta pun the. Ai hei ai lu swan na mak kanakmei tang hei, atuang medical line tu luai ngam pri na lu swan ni the twna ai ning bammei ganv khou. hei tini pat rap tuang ni, kum tim thu, kazauh zauh o na ai ping hak de hei tini, kazauh khang ai lu ni suan na mak kana hei ting kum 5 years hian thina ai gap loumei ta, kum tim hamei ruak ni ram, gay thuai dam khe ni clarity kaniw ram, voice culture kaniw swlou mak tim thumei khang ram gay thuai mak khe na kum ki ping e ki ai kummei experience khang de nang khang ni mpeyna knowledge ni gain sw pun de ni kumna kazauh zauh ho sana ai khou ping si hei ki e gay the kazauh zauh ra khou swna ai lu ken thay tang ai Navodaya kum khou hei ai sualou kamei lu tu hei lu tei thay bammei dina thay bammei lu ding cho chumna khatni suan zauh ho sana e na suan zauh tuang hina hei tuang tei hei kana ping ni ping asan kanakmei tang ai rui kum sw dat timei thu ni hei tei kum ning most memorable sw pan the na ning e khang kaza za kin ai ariu the tuang tei kum tina hei tei ta pun the. Competition bai baimei thu tabui tun kazauhlou kan ta? Competition hei ai chi The Voice han naimei ta Lungmei khou ni hei tuang tei kum kazauhlou dat. Mei na kum de ai competition baihmei kazauh. Okay, atau hei competition kazauh khang chance nai the kazauh tu pandai competition kaniw hei na mana tabui tei sw khang ta? Ai taw taw swna ho kazauh dat ni hak mak khe na ning e ai ki kaganv thuan dau kiu ai hei the na alungning khou ni nuh puan the twmei ganv kiu rui kazauh ni the ho kazauh dat puni na ning e ai. Okay, kazauh dat na niw title azu ni la gangmei sw ni. Kumna taw hei arina thatlou nimei hei nang tuang favourite singer na nang tuang lu na ai the tabui lu cho thow tuang lu hei kahaw bo kumna kadang khat ani sualou bo. Akhang atuang favourite singer swna thu ai thu Hindustani music kazauh kahawmei twna Shreya Ghoshal hei atuang kum favourite singer the ni. Okay, kadang khatna sualou nuh pandai. E, salou ni. Shreya Ghoshal tuang lu ni tei khat sualou zam the. Sathiya, sathiya, pagli si dil ne kya kiya, chun liya, chun liya, tujhko deewani ne chun liya, dil toda uda re aasmaan mein baadalon ke sang, ye to machal machal ye ga raha, ye sun nayi si dhun. Badmaash dil tu thak hai bada, badmaash dil ye tujhse juda, badmaash dil meri suni na zid pe ada. Nang na salou the. Thuan khou hak the, wa YouTube khou TV khou na kingtow bam twna thaylou mak ge de ki, kachang khou kingtowlouna ni. Sa chi hak chang the, twna thuan khou the. Kumna taw kum ta kai damei sw khou taw Hindi lu ni sualou kan the ni kumna classical, Hindustani classical ni kahaw e sa e kumna taw hei mi tuang cham bammei tuang lam ni anu chu khat khat na ni, mei tuang lam khou ta ni kum salou khou tu. Hindustani classical music tu tha mi hei light music de katina khena mai na ni. Hindustani classical music tu thei kamei hei tabui tuang khou sa khou tu thei kamei grammar kum tuang ni da lu suanmei tuang ni. Aniu guay English sa khou ta grammar kathai dai ning cho. Hei ti kumna classical music khou ni lu suanmei thiak ta bui thiak suan ni so tonic solfa chammei kumna lu suan hei tei tune guay notes guay tei thay khang ni kumna suan ni kumna classical music hei Hindustani classical music khou ruina kamei hei rules and regulation mpeyna nai tuang. Taw light music khou ho lu any aniu ruina nuh gay nimei aniu tuang nuhkuan khou nuh gay nimei tuang luan khou kaza za notes pang tei swar pang tei ni hap kaina suan nuh ding cho tiki hei tuang rui ho classical tuang khou rui ho kum ta mak ge lu hei rak rak twna nai na chi. Mei rak khou hei example Bhairav nang kum salou puni de, Bhairav, Yaman kum kummei tuang rak nai na hei tuang ruina Bhairav rak khou ruina Saregama tuang notes tei sa, sa re ga ma pa dha ni sa twm ta sa re komal flat twna flat tei komal tei komal hei kanei re le dha sin puna hei lu mei Bhairav tuang lu khou hei suan ni thei dha tei sudana sa e flat ra makmei ta tei ni. Hei tuang sa re twna suan nuh mak khe na hei lu kha kum suan hei lu tei lan hei na si. Mpeyna rules and regulation ta kai e thei hei ta lan hei na kum tina lu tuang thiak tei tabui thiak swan thay ni cho, re komal bui thiak si ni cho, kum sin cho twmei tuang alag alag regulation naimei tei aniu guay rui chada tuang hina kumna, bui thiak alap sw khang cho, bui thiak gamak sin khang cho, ram cho twmei kaniw guay tei ni kumna chadana kathay pun the, regulation mpeyna nai tei the twn tu. Tabui twn hei cham bam tuang ta hei tuang. Cham bammei thu hei, Kanchipur khou, University of Culture twna ni, MUC twna, Manipur University of Culture twna naina, hei tuang tei cham bam tuang e. Thaylou nimei guay rui ni mi tuang bam khou hei kumna chamlou nuh the twmei tei kumna information tiiloumei khang na ni thuanc ku the kumna ataw hei lu practice swmei tuang lam khou hei ni salou pu thu khwang khat sw e, khwang nei sw e ni. Lu ai kaling sa ka the, lu practice alou khwan cheng hei matak khat ni kumna pung 8 to 9 kummei kum matak khat. Not every day themei thu ai timei pum tu sw mak khe. Kum swan nganv ni the, Saregama tei kauh khang aniu tuang voice tei ni, voice culture swmei swzutmei swna kum kauh khatlou the kumna tingzin cheng class han guang da khou kummei matak khat nangmei ganv khou tei kumna swlou tu ra the ai cham thu cham thuy mak khe, kha khou hei ni chada thuy mak khe kumna kaganv ai rui na palup tat tu ni rap ni twna kum sw ta dat ra twna chammei ganv ni akhang tei. Ai cham thuy mak. Mathang ta kei damei sw khou, ataw hei lu release swlou kanmei kummei ni nai ni na mana katang khou ni, na tuang future khou lu release sw ni e, hei kum swlou ni e, kumna thow le swan chamlou ni bo twmei tei ni kum salou pu thu. Tuang dream collaboration kummei nai the ni. Arana tuang swna ho officially ni pat mak ge e ki, kumna swan chamloumei kasek kha kanei khou thu nai the. Kumna mathang khou ni kumna arana tuang ni pat khang ni sw pat ni. Pat ni ni, pat ni na ni bammei ni, lu ken kumna kathek thek thu hi sada na ni kum sw rei ki guang tang mak dat ra tuang ai ni dam thay mak ni. Kumna bammei kumna ai atuang dream collaboration sa the thu ai ho taw sa kula sa kan kumna kapaeng Hindustani tuang kham zara athu charynna gut thena tuang tei kahawna ni. Thuan dau kiu taw Shreya Ghoshal kummei hei Arijit Singh kani thei kummei ni swan cham taw hei kum zu thei sin thei zu kani za. Swan cham tawmei ni sw kaniw tha twmei ta kum salou ni the. Okay, taw katang da khou, Silent Liu hei church khou kaniw liu swan na ni, kum swan gangmei local stage kum sa di khou kum swan gangmei khou rui na, ataw hei competition kazauh khou rui na stage dai daimei ni ding tow ngua lei ge aniu guay singer, senior singer nu ni, kum ariu tow ni na tuang experience nungai kalou kanmei, hei how ding towmei mu nungai ti da twmei tuang ni experience ta kum share swlou pu thu. Thiam bam khou church kaniw kum sw bammei ganv khou thu kum sw khou thu galau tina ni ram. Mi zakmei tuang, ram pingmei tuang ki makna swan guang hei tiki. Ai sa kan kumna thek khat taloumei tang tu. Ai swan mana swan darap tu khou hei akhang pingmei kaniw ni sam ku kadunna nei khat. O, ai nei khat dau tu. Competition tu khou the, ai competition khat ni talou ding e amuhna the. Kana kumna. Patriotic song muay e hei ti khou ni, hei nune khou ni. Hei ganv tei the ai muh dat zat mak ge hei ti ganv tu ping langna ai swan ni swan dat mak kanakna swan lum ta ni kadun hakna swanlou e na. Ki mathang ta dat khou ti ga, mathang ta dat khou gaymei dat, gaymei dat na hu sw the na kumna hei tuang e the gaymei advantage khou ni ai kum stage khou ding lum khou pingmei kin katina kum maan khi khi tuang stage fright pang tei kin kum maan na nungaimei tum khou stage khou ding ra khou mei ta ai hei tai lu swlou khou tu rui ni katina kumna katina viral ni talou ning cho tuang tei na. Mansei kin thay lamei ta support swloumei guay ni gay tu tim hun nimei khang tu. Rey khou ai lu Instagram kaniw khou hei lu thakumei sini ai thaku rey liangmei na ping hak gina si alungning khou tu ai thaku hei kumna sw negative comments pang guang gay puni mansei ata sa kei puni. Ai kummei tuang kat sin akhang confidence mak tuang thaku khang tu ni. Tiki thaku ra khou na na kha kum thaku lou khou rui na kum guay tei ni maan ngam hei si akhang tu ta ho pingmei sa kasimei ni kum nai de ki sa kasimei ti humei guay na kandihmei guay ata favor sw du ro tina sw ngammei ge na sini kum tina kaimei ge kumna hei khou tu rui na atuang stage khat the twna sanu hei kummei tuang social media khou ai kum swana bammei tei ke ni. Nam thang hu khou ding lana stage dai dai khou twna sang de la mei BB Live kaniw tuang kaniw thu ni. Khou ding tawmei tei akhang experience gayna phang the twna sang the. Kumna ta lu swanmei na hamh makmei ni tuang hobbies bai baimei thu tabui nai bo? Ai kum kathek thek sw ramei ni. Tu kaniw mun kaniw tei kumna jewellery pang kum kasiam ra be. Bam si si khou. Kumna ta lu suanmei tuang line khou hei good tuang thena ni. Nang tuang future plans tabui tabui nai bo, ai kum sw ni e, kum swlou ni e samei tuang ni hei tuang ram tu salou tu. Lu kuni kumna suanna, suan heina phauna ken bam ni he ni tiki. Hei ta uai mak tha ni kumna ai cham bam hei cham kau mat lana uza kummei kum sw nina bam e ai. Kumna nang ning bammei guay ta ni guang tangmei sw kan di o twmei ta ni e. Chung in Chungs Television bak thang rui ni kumna salou ni pi tuang the. Kumna ataw hei, taw kum competition azuh ni kazauh the, lu ni suan the ni, lu suanmei, lu suan hei khang kumna artist gaymei khat sw guang hei tabui kage nai bo, tabui gun kage nai bo, tabui character kage nai bo samei tei ni kum salou bo. Artist akhat sw kho tu tha ho, creative swmei kin tai e ni, nai naimei lu phuak khou bam pu, ram ram bam pu. Aniu thay bammei chumnamei lat rui sa twn ho kin gaymei ding cho taw babaimei. Sw kumna kathuk kaluk tei nai lana creative sw lana phungc patmei tei ni kin gay hian ding e lam sei khang. Kum sw the, creative ni sw khang ge nai the, patience nai khang ge nai the ni. Kumna kheng thaymei tu khang thila hei ta runa. Kumna karam nimei chwn kan kum nai khang ge nai the, kumna courage kini nai khang ge nai the. Mansei ruina kaza aza simei gaymei kum sa guang bam puni kheng ammei tuang chwn ti kan. O, kum tin de gaymei tuang luan khou khatlou thay khang ni. Kummei tuang chwn king kan kage nai the. Silent Liu hei lu azuh thau thu patlou kan tha twmei ni, thau le collaborate swna patlou kan ma, kumna Ruanglu hamh mamei baihmei ni sualoumei nai dai ni salou. Ruanglu rana hou di hei sualoumei hou ni. Mei la, Christmas ganv khou tei cover swna hou khat di lu sualou na. Kummei, kumna hei lu, Ruanglu sualoumei ruina kathumh the. Khat thu pat the, kanei pat the, kanei pat the tiki khat thu pat mak tina hei swan rey liangmei lu hei mi tei, hei abung Sachui Ngam Phaumei ni. Kamei lena khat swlou e hei ta pat makmei, suanna suan tang bammei ki zengna pa puang hei ta rui. Kanei thumh the ta. Atau Silent Liu hei lu suan chuina kum suanna bam masei guay thaylouna bammei hei kumna nai the, kumna concert kummei, wedding khou kummei ni nang suanmei ganv khou lu suanlou o kummei, invitation kummei gangmei, offer kummei gangmei ni nai gay dai? Nai thu nai the. Concert khang khou kau ling guatlou e tiki ai hei ganv tei ni ai college khou bam rammei hu ni, kaganv chamna kum tatlou makmei, tatlou kan mak khe kumna. Wedding khou king kum kau guang gay e, ki wedding tuang khou khat kanei khou tatlou the tiki. Baihmei khang program khang kum baihmei kum kau guang na hei ki atuang taanv na nuh ma tuang taste kummei nai nam tuang ni kum sw rana ni tat ni tat chiri tatlou mak khe. Katang khou kum concert kummei nai sei thu mi tuang, tatlou ni dai tuang ning bo concert kummei hei. Tatlou ni de tam ka thu. Kumna atau hei, Silent Liu hei ni, aspiring musician khat swna ni, kumna tips tiilou nimei atau baihmei nunc khou ni lu suan nina bammei nunc guay khou ni tips tiilou nimei, advice tina sin tiilou nimei nai ta, kum tiilou ka thu. Suan tha, suan guang nimei ni, guay khang thau kummei ai kumna kakhan bammei nai khang e, ai suan thau mak khou ti kumna ni, ai ta suan hei he twmei ge suan hei mak ge tiki, atuang fear pang thiu katina man ki khe bam ding he so. Ai suan ni ki kumna aruak kum pon de mansei rui sa guang pon de twna ning bammei ni azuh nai bam ni nuh e. Hei kummei guay ti king kakhan riu ni, nang nungaimei, nang khang, nang nungaimei ti taanv ti do sa pla. O ai nungaimei ti simei e tei ta hu taanv nang e tiki. Lu suanna bam tina mansei rui simei sa guang puni pingna bam ni azuh nai nuh e. Kum guay ti ni ganv keyna, karam thau du ni, kumna, ngua suan kasek suan bammei ni, aslei tang ngam mak khe da, ai kaniw thei, kaniw cheng suan tang ngam mak khe da, twna ning bammei ni azuh nai bam nuh e. Kumna ning na e, meic guaynamei, karam the, ngam tuang sin di na ni ram guayna. Kumna, karam khou, ai ni karam puni, ai ni tam bammei nai na, mei kumna suan ni e. Kaniw ni kumna ning bam khwan ni kumna. It can be tough ni, kung bam nuh de kum sini. Kasin thei kaimei tuang mana karamna aniu ning ta tang masan tam bam kho twna salou ni. Okay, thuanc ku the. Kumna khamhmei khou swna, ataw nang ta zianlouna bammei, support swlouna bammei kaguay khou hei, ganv khat ganv khat le ban sukna tatna, thuanc ku the sa ta khang kaganv ni ma kumna, swlou ngam makmei zaeng ruina ni. Kumna mi tuang Chung and Chungs Television tuang channel through khou ruina nang rui thuanc kulou nimei la sa, salou nimei nai sa kum salou ku tho. Ata support swlou bammei, zianlouna bammei mansei taban nai gay ni, gay sina ni nai bam the. Thuanc ku hak ge kaniw paan ruina ken ai. Atuang sa khou ta followers Instagram khou titna bam sini 5000 buna nai, Facebook khou 3000, 4000 buna nai ta bammei kaniw guay ruina. Ai swan pammei sa pammei kathuic khou, support swlouna, mei lung tik thaulouna tik katiulou bammei guay khang ta ni thuanc ku hak ge na ni, salou ni the kumna, Chung and Chung Television ruina kum opportunity gaymei, ai ruina atuang ata zian bammei guay khang kaganv kum sa, salou khang ni kum chance tiilou khang ta ni taina thuanc ku he kumna support swlou bam pu o twna ni kumna guang nim ganv khou ni salou tuang the. Tuang ni student khat swna na tuang tin kamei kaganv de ni rey palouna kum guangloumei khang ta ni daina thuanc ku e. Kumna Silent Liu Kamei tuang YouTube channel kamei lu suanna upload sw ra ramei tuang channel ni kumna nai bam e. Meic guayna ruina zianlouna support swlou da kaluailou o twmei tei ni kumna salou nimei tuang the. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc ku da kaluaina thuanc ku pi tuang the. Kumna asei tuang Saturday evening show thu hei dak khou ruina luailou the. Katang da khou ni aniu guay aspiring musician, senior musician, kumna guest baih baihmei, intellectuals kaguay ni phungna guang da puni asei kang sw de thu meic guayna ta manggay kadi e.